Di bunita paña, accesorio y hasta e tasnan di mas trendy. Trash by Ronchi sigur sa con pa prepara hende muhe pa dianan di fiesta, pero hende homber, well, e no ta keda atras kinan. Dressing up ta fun to do p'e dianan di fiesta na Trash by Ronchi. Pa momentonan festivo pero no di gala, e hende homber mester por hunga cu piesanan den cual e por saca hopi mileage. Un bon pida pa inverti den dje ta e chino pant modern fit cu su camisa slim fit den e color blanco cu preto abstracto. E ta nechi suficiente pa un Christmas dinner y toch no overdressed pa su uso cotidiano. Y pa e ocasion cu unicamente un suit will do, e set di bachi aki den un maron distingui ta simplemente to die for. Elegantisimo cu pinstripe cu ta complementa e camisa den color neutral y sigur tambe e modelo aki den peach. Si, e peach ta pone maron destaca ainda mas. Completamente den preto, pero no unicamente na preto, e combo aki ta accentua e masculinidad. Cu su manga cu imprenta moderno y detaye na e area di boton, e ta hoben y fresco. E carson tambe den estilo chino pant, ta un estilo desaroya cu e comodidad di jeans, pero cu look di carson. Un hit pa hende homber di era aki. Un tono cu ta resalta no solamente den boutique di Trash, sino tambe den coleccion di Pasco, ta e color lila, accentua cu detaye na camisa y tambe un escogencia moderno, pero cu toch no ta discrimina di edad. Esaki ta un pieza cu un hit, riba jeans. Mescos cu ta riba carson aki. Shinishi cu pinstripe e camisa aki ta casual y toch nechi. Bisti'e riba bo carson preto, bisti'e riba bo jeans of bisti'e manera den caso aki, cu cora kima, un creacion out of the box. Pa hende homber cu kier agrega un set di bachi versatil na su coleccion personal, e model navy blue aki ta espectacular. Basa riba estilo clasico cu ta funciona pa dia y anochi, e ta super facil pa combina cu diferente color di camisa. O sea, cu den cashi e lo no keda mucho colga. Ah, si bo compras na Trash by Ronchi, bay pa bo corte na Beauty Team pa asina abo tambe participa. Pa gana 10 mil florin cu cada compra di 100 florin. Cu nan campaña Epic.